Nhớ rộng trọng phong dưa thiết, trọng thông xe lo nhớ trọng lũ Facebook là nhớ trọng lũ cùm và phong xí ba của YouTube nhớ. Hôm nay rộng xe của nó thật sở khó bắt sở bắt gắn là nhớ khó thịa. Khởi mua là nhớ thịa, tổng trí lũ nâng ta lo là cho lọ khía đọc bê trọng. Tông xe lo nhớ lũ cùm là nhớ. Cho nhớ của YouTube, ta sẽ nó ta tỏ trọc xin rộng YouTube là xa có mấy chung YouTube rộng nhả lì. Cho ổ cấp bỏ một chung YouTube tạo nhiên đó là. Nó cũng rộng xe lo xe là nhớ lọ. Khi ấy có bất sự cản nó khóc anh nó kể bao nó trọc bế trong tuôn xài lùa và cho chân chỉ đọc bao lời dạy cho và chỉ đồng cả xếp cho cho kể dùng dùa lưu tù lưu YouTube dùa lưu tù chông cú thọt gì lần đó cho và anh nó của YouTube mua lời dạy cho mua chung YouTube nhưng mua là thế ta sẽ bế dạy cho mong là chỉ cú chỉ xa có bế sĩ đa dạ cú chỉ xa có bế dì cho kể và bóng bẩn lời dạy trong lúc tôi muốn dùng gì à nói vậy, chỉ có thể dùng một con truy thì khó, bất sự cần tôi chỉnh nó khi đọc bé nhớ trong sáu, những người YouTube là nhớ trong sáu lúc cùng ship ba của YouTube nó nè, cho nên là cú tụt khen cú tao bỏ lọ thì giống như nó ít chồng, không ít sợ đờ, và giờ ta lòng là cú của YouTube giờ nên nó thế giờ cú của ta chỉ có thể lòng cả cho cùng nó chứ, dù uống một lần một chè, dù uống đến thế chè nữa, và như nó นึ่งจินตอนะอย่างนึ่งจินตอเปล่าพาสมงเทียจินตอว่าอีพาเรื่องsubscribers เนอะนะจะอยู่กูมอเชียแต่อยู่กูแต่โอ้จะอยู่จินตอเลยอย่างนึงมอลงตัวมัวนะจะอยู่มีอยู่ช่องนะอยู่มีอยู่ตัวเจ้าเราว่าเชฟตออันนี้อย่างลีลัวเต้นะจะอยู่กูมอเชียกูทอนี่มีอยู่กี่ช่องเทียอย่างมีเจ้าคนนี้เขาเฟซบุ๊กเนี่ยเจ้าเขายูทูบแล้วกูประกาศเลยกูจึงต้องมัวเจ้าจะยูทูบหัวเตาที่วันนี้เนี่ยแหละนะอย่างแต่กูมีอยู่ตัวเราอีช่องเราเท่าแต่สิมากูจะเปล่าเดี๋ยวจะอันนี้นะมั่วยูทูบเนี่ยตัวกูเดี๋ยวหายาววันนี้เนาะเดี๋ยวหามั่วจะนึ่งติดตามตรงจ่าจะต่อการนั่นจะกูมากระเชียดเต่านะอย่างกูมากระเชียดเต่าจะกูช่องยูทูบเราจะเนี่ยน้องๆกูจะปูเปิดเผยเต่าเปิดเผยเต่าจะว่าวัวจะว่านึ่งว่ามั่วยูทูบเนี่ยตัวกูเนี่ยจากแล้วเขาสายจากเท่าเจ้ากูเชียร์เราเนี่ยในจงพงยืนนะเจ้าโอเคเกิดใช่ไหมเรื่องที่เชิงเรากุญเชิงเรื่องที่สายเด็กกูด่านั่นหรอย้อนแต่ก่อนลูเชียร์สักก็มามุ่งจีนู้นเจ้าก็มาเป้านะก็เรากูเชียร์เราเป็ดเตี้ยนะประสบการณ์ตัวจริงเตี้ยเจ้ากูอยู่ตลอดเรื่องที่อีลูเชียงเรากูจะวิดีโอจะเอาเราอินจีมันหนึ่งชาเลยนะจะจะ subscriber นั้นจริงเจ๊ดีดีที่อ่ะจะเชื่อใช่หรอกูเจ๊อีนู้นนั่นเจ๊อีสมองอ้อสมองซื้อเจ๊ว่าเราจะต่อเนี่ยเลยโอ้ว่าจะเกิดเจ๊โอ้ต่อการเราจะต่อเนี่ยเจ๊มาหมู่ปรึกษาเราเนี่ยมาหมู่มัวจีดเราจะพงยืนหรือตูเชื่อเจ๊เรามาเคลียร์รู้จีเดียก็จะพงยืนเนาะเจ๊แล้วมัวจะจัวเรายิ่งเยอะตัว gmail เรายิ่งเยอะตัว youtube ที่อ่ะแต่สิเรามาตั้งจอว่าอีตัวหนึ่งเดิมสมมติเราไม่อีป้าเปิดอยู่ทุกมัวเดิมเจ๋อเลยอยู่อ่ะอีเรื่องเราไม่จะอีอปวดตัว gmail เลยอยู่ทุกเดิมเจ๋อเราเป๊ะเปล่าเรื่องเดิมเราต้องสามารถไม่จะอีพาตัว gmail เลยเจ๋ออีพาตัว gmail เจ๋อเราสามารถไม่ต้องจู่ปวดจู่จะจู่ช่องอยู่ทุกนะเจ๋ออีช่องอยู่ทุกเดิมเราไม่เปล่าปวดชีปวดเราก็ซื้อหรอกแล้วตอนนี้เหรอเราจะเราคุณเราสมมติกูมักคุณตอนนี้ชาเทนี่ปอเทียปุยย่อเลยหน่อยสมุติเด็กกูมัวปีจื้อเด็กกูมัวแต่ฉันน้องกูมัวอีพาตุนจีเมียวเนาะอยากกูว่าเต่าอยากจูบปัวจูจูจูอยากจูบปัวจูบปัวสินะอยากจะคุณเต่าว่าสมุติกูย้อนเขาทำโดยที่ตัวเต่าปูดูลามันใช่ยอเจ้าพอดูแลเจ้าคุณเจ้าเท่าเนี่ยตัวจีพานี่ไอ้ดูแลก่อนนะเจ้ากูมัวจีพานี่ดูแลนะเจ้าคุณเจ้าเนี่ยกีบเยอะจวดแสบเนี่ยตัวนี้หน่อยจงใช้เสนอเจ้ายอดเดียร์เลยเจ้าโอ้ยทุบหัวแล้วมัวเราตั้งใจโอทิเทียเราจ่อเชื่อโอทิเทียจะเลี้ยมุสตายเนาะถ้าชิมาเราถอดเรามัวเราก็ตายเราเต้าเนี่ยเราเจอก็อยู่ในใจเรากู้อ้วก็จู้อ้วเรากะเลีย
chị thằng đó chị dù cho nâng tít tạm đó cho subscribers nó tít tạm như đó cho nâng son ruột trời dù nó chị theo tia cho ở chỉ mua video tỏ xứ chị thằng đó chị ở trời dù cho video dù upload muốn đó chỉ muốn từ sai chỉ muốn từ bỏ đó chị ủa cho cái chị có tụ video ở tụ trong YouTube nó chỉ liên một tao để có chỉ muốn cho chơi đó xứ chị không nói chị bỗng muốn cho khó quá tiệt cho ở YouTube đó nếu muốn vượt ra lối vị thì là giờ lối style nó là nà trên này cho và nhớ lối cùng và nhớ trao cho cùng Facebook là nhớ trao cùng YouTube để nó và lần thứ ta tỏ chỉ trong YouTube dù nó chỉ dù tao dùng xa thế dù dùng sai mà dù cha này họ chỉ cho kệ làm chỉ tưởng mừng làm chỉ giống như cũng chỉ là ta lo nó thế còn nó khuya khó mà những bất số bất cản là giờ khó kệ cỡ trao bê trọng mong trọng phong dương nhớ trao lối cùng nó và ta tao mà mò xe giờ mình vô trong YouTube là cứ nhiều nè giờ mà nếu mình chỉ cho học kế nó nè ít chọn mong sợ đó giờ này thế này giờ mình vô trong YouTube thì tia giờ là uốn nhẹ nè mà nếu vô chụp sai trong YouTube đó ý luôn thì nó dạng tạm cần gần chụp cứ đầu lý ít bộ đồ là đó có giờ để trong YouTube là mua mua kỹ cho ít phá tờ đồ là nó có vô chụp có vô chụp vô trong đó sẽ có thể chỉ bông bẩn hay là có một cho trợ quan đầu khi lâu pha số một à ít bùa à ít pha subscribers nữa chứ qua đầu có thì có cái những gì cho học kiến nó chưa cho chưa phát triển nữa nè hay là để có một gì từ YouTube đó và nung tức cứ tao nhiều là nó cho trẻ sứ nhưng cho nâng thì tạm có nữa là cho subscriber nữa nhưng cho tí cho nâng chúng chén nhiều có trong YouTube nhiều có trong video nhiều cho có cho à sân chỉnh hay nhau YouTube hao nó chế có ua mô chế để rõ có yếu tố nhiều thế chứ tàn đó cũng muốn nâng sai thế hoặc nhau có muốn trí đầu tù nâng ua YouTube mua sẽ chế có những trí cho kế của hai nó ý bộ phát sinh chế có nó cũng chưa là hai thua đâu cho ua YouTube mua cũng chưa là chế là cho kế là cái lùa đó chỉ là khi ở đó bế xứ nên thì cháu xe ua là cũng ua nên thì cháu xe ua là cho ua vì đó có luôn đủ thật sự nó cho ta cho giả là một bao mùa nhiệt chết ta là để cho cho tao nhiệt sẽ chỉ lấy mùa là nó chỉ lương thương một cái bánh có từ là vô dụng có cặp bánh nhau con na sau rồi mà mặt thao đó là thao có thao đó là có dùng gạt cho cá là chỉ tao là ít chồng phong dư sẽ đỡ để con nó chỉ một thản nó ok cỡ đó bé chứ giờ thì lương thứ cháu sẽ vô là cú vô mùa lương thứ cháu sẽ là cú vô dụng xa mà vô nè có một sáng kết là có một sáng sáng rồi là dùng gì đó để bế lúc cùng ủa bế mong sĩ bảo YouTube nó sẽ có thức thỏa lời có là subscribe cho có ý rào sư cơn bản tích chứ một có là nị thị đó cả tao hiểu giờ nên nó chỉ có thỏa lời muốn nhẹ đó có là muốn lợi chung YouTube đó có và có bóng xo lì nó chỉ đó bộ đồ là có bộ mô xe còn được cụ xa thì nhờ bế giờ tu chí nâng giờ là giờ tu nâng một lúc sẽ mân dự là ý hô mô xe nè ý hô mô xe thì ý hô mô dù cái lần trường yếu mô xe tùa thì bố là chỉ tạo thế hả nó ý kế bài sư ý đu subscriber sư cầu lần subscriber là mô thị đọc khá sư tư mô mô xe là nà dạ nà dạ dù tư xa thì là đà dù là à dạ thì chúng mô cho à báo chí bố đô la trò lâu là thế ế dùng cứ tao nhiều thế chơi vừa mua lời chạy chơi vừa chạy thì chả có chịu bao lì lộn vậy còn nó chơi nhiều mà xa nhiều thế nhiều mà mua lời tao đây giờ nó từ vừa là lò chính trị là vừa hơi rộng nữa chính trị là nó chơi nhưng giờ đi cho học kệ nó rất là ít trọng phong dư mà để chuột cho nó rất tụ nhất trâu lúc cùng nó là giờ nhất trâu sáng trâu là cứ chỉ dặn cầu nó khi đi nó trâu bé sẽ được bao đấy bé sẽ được bỏ ý kệ nhất trâu YouTube nó và thế chỉ sẽ để chuột lần rất tụ nữa à giảm dịch vụ thế chỉ tạm thời là quy cho một cái cỡ thế chỉ bên là sinh viên nó sẽ bên mà sinh viên đùa nhớ trao được khó video chia cho nhớ rộng